peace, etu shalom tu New Testament te 95 time etu tai mention kurishe. Kile etu peace Bible te bishi important hoa etu ami khan dikhi pai. Genesis te, etia koa laga Genesis te, Genesis chapter 3 te etu sin tu start hoise. Etu Genesis chapter 3 verse 8 to 9, tate etu Adam pra etu kita etu relation bhangise, tai kita etu sin commit kurise, etu piche te tai duita ke sorom tu ahise. Tai duita tu naked ase koina janise. Etu sin, because of that sin, tai duita janise ami tu naked ase. Isor ahi kena Adam, Adam mata time te tai jun tu lokai kena thakise. Tai jun tu iman relation thaka, etu Isor ketia ahibo, edin.